Jæja, góðan daginn. Það sem við ætlum að gera núna er að skrifa nokkur föll í ským. Sem sagt að æfa okkur aðeins í fallaforritun, notum ským sem forritunarmál og ætlum að nota Dr. Racket sem þróunarumhverfið. Og hérna er ég með lista yfir þau föll sem að við ætlum að skrifa og þessi listi er aðgengilegur á námskeiðinu í MySchool og það sem er auðvitað mikilvægt í þessu er að þið reynið fyrst að útfæra þessi föll sjálf áður en þið kíkið á lausnina sem verður aðgengileg í þessum hljóðfyrirlestri. Þetta er auðvitað gríðarlega mikilvægt vegna þess að maður lærir auðvitað ekki mikið á því að horfa á einhvern annan útfæra lausnir nema að miskosti vera búin að reyna sjálfur að glíma með vandamálið. Nú, vindum okkur bara í þetta. Fyrsta fallið hér, eins og hér segir númer 1, write the function double list which doubles each of the elements in the parameter list. In the parameter list. Use the map function in your implementation. Sem sagt, við eigum að nota mapfallið í útfærslun okkar. Og ef við rifjum aðeins upp hvað map gerir, þá getum við nota map til þess að beita öðru falli á sérhvert stak í einhverju lista. Þannig að ef við tökum eitt dæmi hérna, map er innbyggt fall, þá geti ég sagt map af einhverju falli, og nú ætlum ég bara að búa til fall on the fly, til dæmis fallið square, að beita þessu falli hér á sérhvert stak í listanum 1, 2, 3, 4. Þá fæ ég 1, 4, 9, 16. Vegna þess að mapfallið beitir jú fallinu square á sérhvert stak í listanum og 1 square er 1 og 2 í öðru er 4 og 3 í öðru er 9 og 4 í öðru er 16. Þannig að við erum að nota mapfallið í okkar útfærslu. Kannski aðeins áður við gerum það, þá langar mig að sýna ykkur útfærslu á map, fyrirgefið, á double list með því að nota ekki map. Það er að sjá hérna hvort ég get nokkuð stækkað fontin hérna. Það er nú ekki að sjá. Kannski hérna í preferences. Jó, það er nú hægt hérna. Það er nú eins gott. Svona. Kíkjum aðeins á þetta hérna, þessa útfærslu á double list sem notar ekki mappfallið. Það er að segja, ég skrifa um að segja double list frá grunni. Nú, þá er ég með hérna nafnið á fallinu, það heitir double list, það tekur inn lista sem viðfang og það sem að kemur síðan hér á eftir er bodyið í fallinu. Og hvað erum við að gera hérna? Við erum að nota if fallið og fyrsta viðfangin í if er segðin sem á ákvarða hvort er true eða false. Annað viðfangin í if er það sem á að gera ef að segðin er true og þriðja viðfangin í if er það sem á að gera ef að segðin er false. Og hvað
á hverju tjekkum við hér í skýrðisetningun okkar? Jú, ef að listin sem kemur inn null, nú þá höfum við engin stök til þess að tvöfalda og þannig að við skilum bara tómum lista. Ef hins vegar listin ekki null, það þýðir það að við erum einhver stök í listanum, þá smíðum við nýjan lista með því að nota cons. Cons stendur við fyrir constructor og þetta eitt af grunnföllunum í Scheme. Og cons falli tekur tvö viðfang. Það er stack sem að við reiknum út hér sem margföldunin á haus listans, karaflis og tveimur, vegna sem við ætlum að tvöfalda það stack. Og það fyrsta viðfangið sem sem sagt stack og seinna viðfangið inn í cons hali eða sem sagt listi. Og hvað þarf sá lista að vera? Jú, hann þarf að vera tvöfölduninn á restin af listanum. Þannig að við köllum einfaldlega á doppullist aftur, núna með kúlder af list eða halanum af listanum. Þannig að þetta væri útfærsla á doppullist með því að skrifa raunverulega doppullist frá grunni án þess að nota map. Og við getum við vistum þetta og tjekkum hérna syntaxinn og hann í lagi og ef við keyrum þetta Já, nú fór ég undar í debugger sem ég ætlaði ekki að gera. Ég bara keyra þetta hérna. Þá get ég sagt væntanlega double list af 1, 2, 3, 4 og fæ 2, 4, 6, 8 akkur af það sem við vildum fá tilbaka. Nú, en það sem við ætlum semst að gera að við viljum skrifa double list með því að nota map í staðinn. Hvernig förum við að því? Jó, eins og alltaf við byrjum að því að nota líkilorðið define. Opnum svið, svo kemur define og lokum sviða. Það sem að kemur inn fyrst í define jú nafnið á fallinu, við köllum það double list og við fangið list. Þetta bara það sama og við gerum hérna áðan með þegar við skrifum double list frá grunni. En nú ætlum við að nota map. Og síðan kemur bodyð á fallinu. Og ég ætla að kalla map fallið. Og nú þá spurningin. Map, hverju map tekur? Jú, map tekur sem sagt fall og lista. Og beiti fallinu og sé hvað staki í listan. Og nú ætla ég að skrifa þetta fall sem að sér tvöföldunina. Sem lambda segð. Þannig að ég segi einfaldlega lambda og x. Og hvað gerir þetta fall? Jú, það margfaldar x með tveimur. Hérna loka ég fallinu. Þetta sem sagt fall sem að tekur inn eitt stakk. Og margfaldar stakið með tveimur. Tekur hann eitt viðfang og margfaldar viðfangið með tveimur. Þannig að þetta fallið sem ég ætla að beita á sérhvert stak í listan sem kemur inn. Hvaða list það sem kemur inn? Jú, það list. Nú ég sem búin að búa til að skilgreina fallið double list með því að nota map. Bottið í fallinu double list kallar á mappfallið með fallið sem sérum að tvöfalda eitt stak og svo sendi ég listan inn og map einmitt útfært þannig að fyrir sérhvert stak í listanum þá beitir það fallinu. Nú skulum við seifa þetta hérna. Ekki bara að kalla þetta scheme functions
Og nú skulum við prófa það. Nú ég búin að skilgreina double list. Og get þá kallað á double list af listanum 2, 4, 6, 8 sem. Og fæ 4, 8, 12, 16. Þannig að þetta var fyrsta fallið okkar. Nú, fall nummer 2 hérna. Write the function triple list, which triples each of the element in the parameter list. Use the map function in your implementation. Aftur eigum við að nota map. Nú við erum búin að skrifa double list, þannig að það nú ekki mikið mál að skrifa triple list. Afritum við ekki bara þetta einfallega. Og breytum nafninu á double í triple. Og við ætlum að nota map aftur og núna í stað þess að eiga hérna nafnlaust fall, takið eftir, þetta mitt nafnlaust fall, hérna lambda segður eru nafnlausar. Þá ætlum við núna að breyta þessu falli þannig að það þrefaldi við þongsitt. Og vistum þetta, keirum það og tjekkum núna hvort að triple list virki. Jú, allt í fína með þetta. Þannig við sjáum hérna hversu öflugt mappfallið getur verið. Sem getur tekið raunverulega hvaða fall sem og beitir því falli á sérhvert stak í inntakslistanum. Nú, hvað næst? Skrifa fallið multlist sem which multiplies each of the elements in the parameter list with the parameter n. Takk eftir hvað vorum að gera hérna áðan að við vorum að skrifa double list sem að tvöfaldar sérhvert stak í inntakslistanum, triple list þrefaldar það og nú eigum við að skrifa almennt fall sem að n-faldar sérhvert stak. Og enn og aftur eigum við að nota map. Við notum define. Nafni á fallinu multlist. Og núna, að því að við ætlum að geta ennfaldað, þá ætlum við ekki fyrirfram að ákveða að fastseta annað hvort að við sem að tvöfalda eða þrefalda og svo framvegis, heldur, ætlum við að senda ennið sem parametir núna. Og áframsetum við lista. Hvernig lítur þá bodyið út í þessu falli? Jú, við notum map eins og áður. Köllum að map og erum með lambdasegð, nafnlaust fall, sem að einfaldlega ennfaldar viðfangsitt. Sjáum við, þetta mjög svipur lausnum vorum með áður, hérna vorum við með hardkóða konstanta 2 og 3 en núna ætlum við að gefa notandana mögulega að senda inn parametrin sem hann vill nota til þess að ennfalda. Það ennið okkar hér. Vistum þetta. Keirum. Og prófum. Nú spurningin. Var ekki hér dæmi. Hérna viljum við til dæmis kalla á multlist með 4. Multlist 4
1, 2, 3, 4 sem sagt fjórföldum listan sem kemur inn hvað fáum við tilbaka? 4, 8, 12, 16 Nú, hvað hér næst? Við eigum að skrifa write a function multilist func which accepts a number n as a parameter and returns a function which multiplies each element gerum þetta svona til að geta þetta læsilegra which multiplies each element in its parameter list with n. Use the multilist function úr dæmi 3 in your implementation. Sem sagt, við að skrifa fallið multilist func sem að tekur tölu sem n sem parameter og skilar fallið tilbaka. Skilar fallið tilbaka sem markvalda síðan sérhvert stak í sínum eigin parametralista með þessu enni. Tæki eftir mununum sko það sem vorum að gera hérna undan eins og fallið multilist það tók enn og lista sem parametir og skilaði lista tilbaka. Skilaði lista tilbaka sem það sem búið að markvalda sérhvert stak í listanum með enn. Nú eigum ekki að skila lista tilbaka heldur eigum við að skila tilbaka falli. Og við sjáum að hér vel í dæminu sem tekið að við viljum geta kallað svona á fallið multilistfunk. Við köllum að multilistfunk með fjórum og þá fáum við tilbaka fall sem að fjórfaldar stökin í sínum eigin viðfangslista. Niðurstaðan af þessu hér sem innan svegans þá fall sem tekur við listanum 1, 2, 3, 4 sem viðfangi. Og þá fáum við 4, 8, 12, 16 tilbaka. Þannig kíkjum á þetta. Við erum að skrifa fall sem skilar falli. Og það segir að við erum að nota multilist í útfærslinu okkar. Nafnið á fallinu okkar multilistfunk og þá að taka eitt parametri sem heitir n. En fallið okkar á að skila falli og hvernig skilum við falli í scheme? Jú, kemur ekki óvart, við notum lambdasegð. Þannig að bodyið á fallinu okkar bara ein lambdasegð. Sú lambdaseð tekur einhvern lista sem viðfang. Akkur tekur hún lista? Jú, vegna þess að við erum að búa til falli sem að á að vera niðurstaðan og að ég kalla hérna multilistfang 4 til dæmis. Þannig að út af því kemur fall sem að tekur síðan lista hérna sem viðfang. Þannig að lambdaseðan okkur tekur lista sem viðfang og skilar einfaldlega niðurstöðum því að kalla á multilist með n og lis. Sjáum við hér að þetta body hérna í fallin okkar multilist funk lambdaseð sem sagt nafnlaust fall þannig að falli multilist funk að skila falli tilbaka. Hvað gerir það fall? Það tekur inn lista sem viðfang og skilar niðurstöðun á því að kalla multilist sem fallið hér uppi það sem og sendir enn sem við fang, það enni sem við sendum hér inn uppalega og síðan lis sem þá viðfangi sem kemur inn í landasæðina.
Ef við keyrum þetta þá eigum við semst að geta núna keyrt þetta hér. Moltlis fanga fjórir skila mér þá falli sem að mun fjórfalda sérhvert stak í sínum viðfangslista og svo sendi ég þennan viðfangslista þar inn. Og þá fæ ég mitt 4.8.16. Og nú ég alltaf komið mjög sveigjanlegt fall vegna þess að hérna get ég reynilega on the fly kallað á múllist fang til dæmis með 5 og þá ég komið fall sem að 5-faldar stökin í sínum viðfangslista. Og svo framvís. Einu sinni enn skulum eða hérna fall sem að tífaldar stökin sín.